Kha tuzan zongah Bawipa nih a kan zaangfah i hi thawngṭha a biatak hmangin hi Satan raldohnak Pathian pennak kauhnak ca dingah tiah caan hmannak ah a ra khomi vialte nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Sunparnak vialte paohpaoh he dihlak in Bawipa nih co dih ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Kha nan pawngmi cio kha tuzan hika na rat khawhmi hi na van a ṭha tuk Bawipa nih thluachuah in pe ko seh van i ti tau kha. Kha ṭha tuk ne. Zeipaoh si ah tuzan Cathiang relnak in ka van thok ṭhan ko lai i cu hnu a herh herh ning khan chim le phuannak le lawmh chimnak zong herhmi paoh zong kan van peh thluahmah rih lai. Tuzan i thawngṭha bia rel ka duhmi le hi nan kaan nan van ka zulh ve dingmi hmun hnih ah kan rel tuah lai. Zem a ngan pali ti usih. A hme pasarih. Pathian nawl kha ngai ko u. Khuachia kha do u law an zamtak hna lai. Kha hmunkhat ah kan rel rih lai. Efesa ngan pali a hme 26 27. Na thin a hun ahcun na thinhunnak kha sualnak chung i an luhpitu siter hlah. Na thinhunnak cu ni tlakter hlah. Khuachia cu caanṭha va pe hlah. A biathiang thluachuah cangtu Bawipa Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Amen. Tuzan ah thawngṭha kan i hrawm dingmi cu misual do hlah, khuachia do ti si lai. Misual do hlah, khuachia tu va do timi tlangtar hmangin tuzan thawngṭha kan i hrawm hna lai i a zan khatnak ah thluachuah a neitu Bawipa tu hi fuh deuh usih law a thluachuahnak nih hin Bawipa hi tei hlah seh timi kan chim. Cun zahan zan ah zawn ah hmangin buainak le harnak kan tonmi vialte keimah ruangah a si tiah Bawipa sinah ai pemi hna nun ah Bawipa ai lawm i Bawipa nih a herhmi bawmhnak thluachuahnak a pek ve hna ti kan chim. Tuzan ah misual do hlah, khuachia tu kha va do timi kan chim ṭhan rih lai i ha siahcun thinlung tak te thlacamnak te he Pathian bia zong rak ngai ve u. Theih sawh i theih i thinlung a phan lomi hi si a vaivuan lengmang tawn. Matthai dal 33 i thlaici vorhtu a chimnak ah khin a hmasa cemmi vulei cu lamhril a tlami thlaici a ti i lamhril tlami thlaici cu a sullam a chim ning ah vancung pennak thawngṭha an thei ko nain hngalthiam ṭung lo i thinlung a phan lomi khamhnak a co hnga lomi an si tiah a ṭial. Cun a tanglei vulei ṭha kong a ṭialmi ah khin lei ṭha tlami thlaici cu let 30 le 60 le 100 in thei an tlai a ti. A sullam a van fianter ning ah vancung pennak thawngṭha a thei i a sullam a hngalthiammi hna an si tiah a ti. Cucaah hngalhthiam hi a biapi tuk. Theih tung theih tung i hngalthiam huaha lo i theitlai lo Khrihfa kan tam tuk caah tuzan i thawngṭha bia hi si kan dihlak caah a biapi tuk lai timi te ka van chim ta duh ko rih. Si tahchunhnak hi an chim tawnmi ka van i hlan ve lai. Mitcaw le. mihrut bawlung chuih an i zuam timi an chim tawnmi ka theih. Bawlung an chuih i mitcaw cu kan mit a caw i bawlung kan hmuh lo caah an ti an i ralring tuk i an captain pa nih anmah an kawltung ah khin a tlarter hna ti si cu kawltung le kawl minung pahlei khat an i tlar va chuih lem lo khin maw an kan sut lo dingah ti kha tikhan ralrin a pek hna. Mihrut pawl cu si thluak nei lo an si tikah an duhnak lei paoh ah an chuih le sangpi chuih paoh kha an i lawm. Cuticun an chuih le khoika lei khoika lei hmanh ruah awk thei loin anmah lei kawl ah hin an va sut lengmang ti si. Cu tikah hi puai a dih tikah mitcaw pawl nih mihrut kha kawl hlei khat in an tei hna tiah an ti. A mak tuk. Zei ruangah an hruh cah si? Bawlung an hmu pah ve ko nak hin thluak lei kap in e tuaktannak an neih ve lo tikah khoika lei chuih paoh kha bawlung puh chuih rua kan ti le anmah ruah an tei tuk ding khan an i ruah. Hi mitcaw pawl cu bawlung hmanh an chuih lo. Kawl an veng le tikhin cuticun a donghnak ah teitu an i chuah ee ti an ti. Kha tuzan i ka van chim duhmi te zong hi hi hei lo ngai. Kan tlangtar ah misual do hlah, khuachia tu do a ti. Atu ah chungkhar tampi nih hin kan fale kan nupi le kan vale an sualnak tu kha he kan doh le doh lo ding kan doh le khuachia tu kan do lo. Khuachia he kan ṭangṭi. Baibal lo ning bakin kan nun tikah hin chungkhar ah a buai dih cang ti hi ka van chim duh. Kha a siah misual do hlah timi Baibal caang hi Matthai dal nga 30 le caang kuanak ah kan hmuh. Mirang holh ah a fiang deuh. Do not resist the one who is evil. A sualmi minung khi va do hna hlah. Do not resist. Satan tu cu resist the devil a ti hoi ai. Kha ka karlak te a lettalam kan nunning te hi si fiannak ka van tuah lengmang lai i ṭha tein rak ka ngaih piak law tiah hi na dawhmi nai palh sual maw? Na kawl sutnak lei na palh sual ve ko lo maw? Mah lei kawl kan i sut lengmang ruangah chungkhar kan buai. Hi ṭhen lo kan i ṭhen, buai lo kan buai, thongtla lo ding kan tla ko lo maw ti hi tuzan i kan thawngṭha si lai i kha a si ah Khrihfa kan sinak Laimi cu hmet tein kan si cang i atu tiang kan si. Kan nun kan i zoh tikah le kanmah pumpak cio keimah tel in nangmah zong maw kan nun a ṭhan lo ning hi khuaruahhar khin a ṭhang lo. Cucaah zum lotu nih kan nun in an kan zoh le ee Khrihfa Baibal ca ṭha tuk, cawn Jesuh bia ṭha tuk, nan zumtu pawl kan in zoh hna, Khrihfa luh kan duh lo tiah an kan ti ti hi hi pastor ten an kan cawnpiakmi ka theih tawn. A hmaan ko lai. Zeicaah Jesuh zultu le zungzal nunnak comi sin a lakah zungzal nunnak cu thih hnu van kai lawng a si lo. Zungzal nunnak co cangmi van citizen kan si caah kan chungkhar, kan nunnak, kan pumpak, kanmah te lawng kan va um, kan va kal, room chung kan erh tiang zongah a nungmi Pathian fa kan si. Cucaah hi fa kan sinak te a langh lomi zei ruangah dah si hnga ti hi ruah lo awk a ṭha lo ai. A phi ka chuahmi si ka van chim lai. Kan nun ai dawh lonak, a ṭhan lonak a pakhatnak ah ka hrin ṭhan ve rua tiah ai ruat i piangthar taktak lo i piangthar bantuk i ai ruatmi kan si caah pakhatnak. Piangthar lomi cu zumhnak i a hmaanmi zumhnak i Bawipa kheng lomi cu Bawipa sin a rami Khrih Thlarau kan chungah a lut ve lo. Cu tikah Khrih Thlarau nih kan nun a hruai lo i ral a kan dohpi lo ahcun minung dohnak in tei khawh si lo. Cucaah thaizing cawnnak ah rak ra te u. Keimah bantuk hi kei cu ka ṭha ko zu ka ding lo le van ka kai te rua la ai timi hi Kha vialte ca khamhnak thawngṭha zinglei ah tawite kan cawn lai i fiang taktak in chim zong kan i timh lai caah atu in hal tuah hna usih law zeidah na zumh ti usih law chim ding nan vaivuan men la. Thi lo van na kai la maw? Kha kan vaivuan kho men. Cu lawng a si lo, hrin ṭhan timi zeidah a si van chim tuah kha kan vaivuan dih ai. Cucaah khatete a hram te khan thaizing ah kan coih lai caah thaizing cawnnak a rami hi mi van ṭha bak nan si la. Cu ka lei kapi a fian cang hnu ahcun aw a fiangmi lawmhnak nih khin dawh teinak a kan pek cu. Lawmhnak in kan khat, kan thangṭhat zong a nung, kan chim kan rel zong a nung, kan nun zong kan i ralring. Zeicah kan fianmi pei a ṭha tuk cu ti kha se Bawipa nih fiannak kan pe seh. A zultu pawl zong Bawipa khuachia khuavang kan ṭhawl hna khah tiah lunglawm takin Jesuh sin i report an pek lio ah Jesuh nih e khuachia van i ṭek bantuk a tlak ka hmuh diam ai. Khuachia nan ṭhawl khawh le mizaw nan damter ruangah i lawm hlah u. Vancung in nan min ṭial a si cangmi tu ah khin i lawm deuh u. Hallelujah! Bawipa min thangṭha ko seh. Khi ka kan i lawmhnak pi hram a si ahhin cun aw a tanglei he Pathian dawtnak khi dawh a luan in a luang cu. Cu ka zawn te fiang bang fiang lo bang kan ummi te hi thaizing cawnnak ah hohman tlai lo tein rak ra te u law ti kha ka van in cah duh ko rih hna. Kha hrin ṭhannak le kan pemh lo ruangah Thiang Thlarau kan co lo ruangah kan nun ai dawh lo cu a fiang cia. Zeicah kan pa pei khuachia si fam cu amah duhmi kan tuah cu pei hauh cu kha pakhatnak maw. Pahnihnak, hrin ṭhan ko lai. A hrin ṭhan tikah kha thlarau a co ko. Cu a co komi thlarau cu rawl a pe lo. Kan daithlang tuk. Taksa rawl lawng te kan ei. Thlarau rawl kan ei piak ve lo le kan thlarau a cawl kho lo bantukin a um. Thih cu a thi lo. Taksa ṭhawnnak nih a tei le cu tikah nun ai dawh lo zong a um kho ti kha cu pahnih te cu si kan nun a ṭhan lo ai dawh lonak hi a si kho timi ka hmuhmi te ka van chim ta. Kha siah Baibal kan relmi ah khan Efesa dal li 26 27 ah khan zoh hmanh u. Kha ka dawh kan tlak viar colh ko lai hi. Na thinhunnak ni tlakter hlah, khuachia kha caan ṭha pe hlah a ti ai. A lettalam in ka rel la, na thinhun ni a tlak ahcun, na thin a dam har tuk ahcun khuachia kha caan ṭha na pek cang ee. Khuachia caan ṭha kan pek ko bu ahcun zeiticun thla kan nun cu a ṭhat khawh ai dawh khawh bal hnga mu. Cucaah a tanglei i Jeim dal linak ka relmi ah khan caang sarih a doh i doh ding khuachia kha do u a zam te lai e a va ṭha ve aw. Sibawi te lei kap in ka van chim la kan bia fiang seh ti ka duh. Doctor pawl cu mizaw sizung an kai tikah mizaw mi an si bal hna lo. Zaangfak tein an zoh hna le aw zeidah na cang zeitindah na si na nu na pa lio ah cu bantuk zawtnak can nei maw an kan hal le a donghnak ah kan zawtnak te kha theih an i zuam. Kan zawtnak an theih hnu a hrik te kha kha a hrik a that khotu ding si si chunh maw surgery maw hi a tlang i ei ding maw cu bantuk cu ei rih hlah cu bantuk cu ei ti bantuk khin an kan chim tikah zawt damnak kan hrik an kan dohpiak kha zoh law mizaw kha misual ah ka canter lai maw? Misual do hlah, mizaw si hlah, sibawi nan si hna lo. Khuachia do, a zawt tik, a zawtnak hrik tu kha va do kha. Khuachia sin a rami zawtnak hrik, sual ci nih a kan zunh dihmi, ro ah kan co cangmi nih khan kan nunnak an a cawlcang cuahmah ve. Kan thlarau comi he ral an i do. Cu ka karlak ah cun heh lo heh tiah kan i doh tikah hin kan nunnak ah aho nih dah a tei? Khuachia hi kan do deuh hna lo ee tlangpi in te. Keimah nan pa nan pu ka hmuh ning te ah hin khuachia doh kan tim lo. Khuachia lei tu ah kan ṭang le ka vapa tu na vapa zu dinmi kha tahchunhnak te ka chim la mu na vapa zu dinmi kha khuachia nih ceilak na dinter cang cu. Cu a dintermi cu na sik le na hro le na im le na chawn duh lo le khuachia le nang tu nan ṭangṭi na vapa kha nan bawmh ciammam le khuachia ai miak tuk. Pakhatnak. Pahnihnak, kan fanu kan fapa sualnak ah ai ciahmi um kho. Fapa zu ding kan fanu chimh ngai lo. Nu le pa nih zeitindah kan ti? Nangmah fanu ṭhalo chimh ngai lo. Zei ruaram lo kan ning na kan zah tuk kan ti le a sualmi kha zeidah si khuachia nih dawh a hrawh cang cu. Khuachia nih amah kha a doh a doh le a hrawh cangmi kha nang nih nu le pa nih nan sik ve le khuachia lei ah nan ṭang. Misual do hlah, khuachia tu do. Kha hi Pathian bia te biatak tein ruat hmanh u. Hi ka zawn te na pemh lo ah hin cun kan nunnak ah chungkhar ah a nuam kho ti lo. Ti lei hin ka van fianter rih la. Laitlang le khin kan hmet lio ah uico fa tete khi kan sehter hna te hin hi seh le an hmur hna thi chuak an hnakhaw thi chuak an i ma duh ti lo le mu. Kha uico kha zei misual ah ka van canter la maw? A sehtertu kut kha Satan kut si cu. An i seh le nangmah na sual deuh nangmah kan ṭih lo ze then ai rel an i ti le an thinhunnak ni an tlakter zarh khat an rau a ngaihthiam an hal duh ti lo. Cu tikah a sosang chin lengmang le an tha ba. Kha uite kha a nu pakhat ṭhuin faphir an si cu. Nu khat fa bak dawh an hruh ruangah tikhan an i seh ko cu. Thlarau lei fimnak nei hna seh law khati an sehter hna lio ah khan hi uite pahnih bia ni ruah lai i kha nang le kei cu unau kan si a kan sehtertu hi kut hi hi pakhat pa nih dawh kan kut in kan hngawng na kan tlaih la kan sehter aw one two three bakah a van kan thlah bakah amah tu khi kan seh la mu ti hna selaw khuachian doh ti la cu aw nu le va kan i sikmi vialte khi uite seh he kan lo kan hrut tuk mah lei kawl sut kan lungre thei kan khingrit kan rawl ka thaw lo kan i hmu thaw lo kan nun khua tawi zawtnak phunphun a ra cang. Cucaah nu le va sik dingah a lang ko lai zeital mu el cu el phung si ko el ding a rat lio i biafak nawn i ti nam van i timh cang ah khan cun ka dawt khuachia nih mit hmuh loin sikter a kan timh hi mu amah khuachia tu kan do ṭi la hong nan kan khup i bil si kuh bu te kutsih bu ten thla kan cam la van ti kho i si lo. Cucu he cu khuachia doh si cu. Kan nih cu nangmah nu hi nangmah pa hi ṭhen ka ngak kan ṭhit sual kan vei sual a herh lo kan chim la khuachia lei ah kan ṭang ee. Mihrut bawlung chuih ti ah khan dawh kan tlak lengmang ko aw. Cucaah hi ka zawn te a biapi tuk. Sibawi te cu kan tluk hna lo. Sibawi te nih cun a mizawn si bal lo. Misual sik phung a si lo. Ziah kan sik la lo. A sualnak cu Satan nih a mit a cawtter le Satan nih a fa ai tlaih cah hme cu a sual ko cu. Kha ka hme cu Pathian fa sinak zumh dingmi kan chimh la le zumh dingmi a theih a zumh khawh ve tikah Thiang Thlarau nih hi cu sual a si ti kha a chimh te lai. Bawipa min thangṭha ko seh. Oh, Pathian a kan dawtnak hi hi tluk i a lian a ngan tukmi thuk tukmi si ko bu ah hmanzia kan thiam lo. Midang i puh hlah usih. Nanmah chung keimah ruang a si ti hmu lengmang ko usih ti he kei cu ka duh cem ko. Keimah ruang kan van ti khawh tikah ka dawt rak ka ngaithiam, na lung kan fahter sual mu. Lungtak te ngaihthiam hal ngaihthiam cu a fawi tuk. Van i haltu hi a har bak a chuak duh lo. Kha ka karlak te ah khan kan i tap dih ko cu hi. Kha cucaah kan fale zong ee chim an ngai lo sualnak maw cathiam lo maw hi nawl ngeih lo maw hi pingpalo an tuah tikah zeitindah kan ti lai? Thluachuah tu kan pek hna la. Thluachuah pek kha Pathian nih Baibal bia in a kan fialmi si le thluachuah kan pek tikah Satan nih a rak ṭih cu kha ti khan a kal hoi. Pathian bia hi Satan nih a ṭih. Kan nunpi chinchin tikah cun a mak tuk. He kha siah cun hika khuachia caan ṭha peknak kong kan van chim ko rih lai i Johan dal hra caang hranak zongah hi mifir cu khuachia Satan cu fir duh nangmah an fir, hrawh duh an hrawh, thah duh ah a ra an thah, nai lawmhnak a thah, na ngandamnak a thah. Atu hin aw Baibal ca ṭialmi mangṭam a tlung te la ti le rawl ca mangṭam si lomi hi Pathian bia mangṭam a tlung la timi hi a tlung cang atu ah. Zeitindah tlun? Kha chim la maw? Mangṭam cu zei? Nu le va i dawt ding kha kan rian a si lio ah dawtnak mangṭam a tlung le kan i daw lo. Ngaihthiamnak Bawipa na kan pek cangmi ngaihthiamnak mangṭam tlung le kan i rem lo. Kan buai dih mangṭam lawng te pei si hi. Lawmhnak mangṭam kan i lawm kho ti lo. Innchungkhar nuam tuk i hmang dingah hi kan i ṭhitumh lio tein Pathian bia kan i kammi vialte kha vialte ai rawk dih le mangṭam ah ai chuah dih ee. A poi tuk a poi tuk. Cucaah tuzan i kan thawngṭha kan tlangtarmi te hi vei ah a biapi tuk. Thinlung tak tein ruat u. Aho nih dah Satan doh a thok lai? Nangmah nih. Zeitindah na thok la? Nangmah chungah khan doh ding a um e. Thiang Thlarau sawm bu tein kan doh cang la. Johan dal 15 caang nganak ah keimah loin zeihmanh nan tuah kho lo kha a kan ti. Cucaah amah bawmhnak le amah Thiang Thlarau sawmnak in sualnak kan timi he minung nih tei khawh si lo. Pathian le Thiang Thlarau bawmhnak lawng lawng in tei khawh si. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Hallelujah. Mirum zong nan tei lo. Thazaang cak tukmi zong nan tei hlei lo. Kha Bawipa nih minung hi a kan kawh ning te kan chim hna lai maw? Kan pianthar hlan ah hin Jesuh nih zei kan ti? Khuachia fa Kha ka zul ta u Johan dal riat caang 40 le caang li nannih vialte cu nan pa khuachia fa kha nan si tuah nan duhmi vialte hi nan nuncan ning vialte hi nan pa khuachia duhmi lawngte a si. Khuachia cu a chungah biatak a um lo. Cucaah a min ah lih vialte pa tiah kawh a si. Bawipa na bia fiannak kan pe seh. Kha piangthar lo pawl vialte le sual ai ciah cuahmah mi vialte Jesuh nih khuachia fa a kan ti. Cu hnuah aw kha hrinṭhannak a hmaanmi zumhnak hman in Bawipa ka Bawipa le ka khamhtu ah khamhtu lawng si lo hi aw khamhtu cu thlarau khamh tiang lawng si hnga ka Bawipa ah kan cohlan tikah amah duhning te nun company kan boss le kan bawi hmanh pei kan ṭihzah hna le caan kan tlai ngam lo cu. Cucaah ka Bawipa ka khamhtu tiah kan van cohlan hnuah Jesuh ai lawm tuk le zeiti khuachia kha nan pa rak timi kha nan ralpa khuachia si cang ee a va mak ve Peter kuat khat a ngan panga hme pariat nan ral khuachia cu atu he chiandoih bantukin seh awk kawl ah a ra cuahmah ko kha. Ralring tein rak um u a kan ti cang ai. Mizo Bible ah cun ka zawn te nan ral khuachia timi khi in khingpui diabola a ti le khingpui ti khi a umtuning cu ai tluk lekmak mi ai do lengmang ding mi ti khi dawh a si cu a kan tei chel kan tei chel atu a si pah tak hi aw hi ka zawn ah na van zu zu lei ah na van tei le thin tawi ah an tei ve na thin an tawiter cu kha a zei dangdang na zia van ṭha le ziaza le na van tei le cheuhra cheukhat ah an tei hoi tling huaha lawn kan thawh kan i khing bak dawh hi cu cha ral ding te doh peng kan hau daithlan ngam a si lo kha hi ka zawn te i Bawipa nih a kan timi hi nan sinah a zungzal ka um lai a timi hi zei a taksa in si ti lo a thlarau in kan sinah um lai cun a chim duhmi ah kan chung lei ah khin hi Efesa dal khat cang 13 ah ka zul ta ko rih u khamhnak thawngṭha nan theih i nan zumh tikah Bawipa nih a fa nan si chingchiahnak ah a thlarau an pek hna. A va mak ve aw. Ziahme khamh tiang a za ko thlarau pek cu kan hau hme maw kan ti hnga. Cu thlarau a kan pekmi hmang lawnglawng cun khuachia ral hi kan doh khawh. Hi thlarau ah hin teh indwelling spirit timi khamhnak kan co i kan chung a lutmi thlarau kan nei. A um peng a rawl tu cu pek bak a hau ve. Cawm a hau, ṭhawnter a hau, cawlcanghter a hau. Kan cawlcanghter lo kanmah tu thinhan in kan rak chawh kan lengmang tikah kan thlarau a cawlcang lo. A si ah teh thawngṭha chimnak ah an ka hal tawnmi te si kei cu theology cawng ka si lo nain ka hmuh ning te ka van let ta la maw Thiang Thlarau rung ṭum ṭhan ko ti hau ti maw timi te khi hal a um tawn le keimah ka fian ning te cun hal ding a si ko. Chung um thlarau kha kan chung i taksa duhnak sual a kan dohpitu dingah Bawipa nih a kan pek. A lenglei a van kan toih rih dingmi thlarau khi tahchunhnak ah praise and worship hla kan sa le kan hlasak a tui huaha lo. Cu thiang thlarau kan van sawm i a van kan toih a van kan bawmh tikah khin a tui thluahmah ko cu. Outpouring spirit a si le cucah cun khamhnak zumhnak khamhnak kan co bak ah chung um thlarau cu kan nei. Cucu kan taksa a kan dohpitu, sual a kan dohpitu, cu thlarau a nei lomi nih cun sual doh ding an thei lo. Ka ṭha ko, piangthar zei hlen si lo ti lengmang ah kal ko la. Mi nih sawhnak le mi sawisel lawng te an bawh la. Zeicaah Satan nih a fa a si i Satan fale an si caah an hmuh ning Satan mit in an hmuh tinak a si. Cun a lenglei toihmi nih zei thla tuah mi a piantharter, mi zawdamter, khuaruahhar a tuah a lenglei toihmi nih a mak tuk. Cucaah cun si kan chunglei ai lawmh i Thiang Thlarau sawm lengmang zong hi a hau peng ko. Kei cu Bible ka rel lai zongah Bawipa Cathiang ka rel cang la thlarau bia thuk tuk le aw sullam ka theih khawh lai lo caah Thiang Thlarau bawmtu Thiang Thlarau nangmah nih van ka bawm law fiannak ka pe ko. Zingka ka tho Bawipa Salm caṭialtu nih ngan pathum he panga ah Bawipa nih a ka thlim i kaa hngilh kho Bawipa nih a ka hlauh i kaa hlau ṭhan a van ti le Bawipa sinah lawmhnak a chim bantukin ka van chim. Cu dih bakah chun nitlak caan ka hmang cang lai. Ka mit, ka lei, ka dang, ka taksa, ka tangka tiangin an cawlcang lai i Bawipa khuachia caan ṭha ka pek sual nak hnga lo nangmah ven le nangmah bawmh ka hau hoi hi kei cu a dermi dawh ka si hi ti hi kai sawm peng. Cu hnuah chun nitlak ka um ka kal le zan lei ah thla ka cam ṭhan cu Bawipa tu chun ah khuachia caan ṭha ka pe sual maw tiah amah ka hal le Keimah zong nih ka van ruat le khuachia caan ṭha ka rak pek ṭhan sual lengmang ko. Bible rel can ai ah Facebook hna ka rak um deuh. Kha thlacam ding can ai ah khan phone hna ka chawn tam sual. Dinh sawsawh ti bantuk maw? A cu lawng hlah kan ei kan din tiang zong in hme te. Kan pum hrawktu kan ei kan din mi vialte e Bawipa khuachia caan ṭha ka pek sual hoi ko e. Cucah cun raldoh hong ka bawm tiah raldoh bawmtu ah kai sawm ṭhan lengmang ṭhan ai. A ṭha tuk Bawipa cu a sawmmi hna ca bawmh ding in ready te hin um peng ready te hin um peng. Kha Bible caang khat ka rel la ka zul rih u. Rom a ngan pariat a hme 16 kannih cu a der ngaingaimi kan si caah zeitin hin dah thlacam awk a si hmanh kan hngalh lo lio ah thlarau nih cun aihramnak fakpi he Bawipa Pathian kha a kan nawlpiak. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah. Thla na cam in na thiam lo zongah nawlpiaktu a cawlcang. Khatete Thiang Thlarau cawlcanghnak hmunhma dawh kan tuah lo cu. Kannih cu ingpuan thinhan beidongh lengmang ah Thiang Thlarau a cawl bal lo. Khuachia thlarau tu cawl lengmang. Inn chungah khin nan coka hnawmh i ngapih hna mehkio rim tlawttlau um paoh ahcun hngerhte phihlik an mah te nan ra. Cu ve bantukin Satan duhmi rawl kha thinhan beidongh thachiat mu hmurka ṭhalo kha vialte um tikah ngapih le rimchia a tlawtmi bantuk hnawm pung ah kan thinlung kan taksa kan ser. Khuachia nih a duh tuk sawm hau bak la lo e ka rawl thaw tuk mi na ka chiah piak le kai lawm tuk ti la le nan i kom la le te khan kha mi kong hna nan ceih la herh huaha lo ah te khan e cu tikah khuachia kan lawmhter. Bible kai thim mi cu khuachia kha do u, misual va do hlah u. Minung le ka van kir rih la. Fapa fanu chimh an ngeih lo i si hna an rit, zu hna ri thluahmah mi kan fapa tahchunhnak ka tuah la maw? Fapa zu ri le ka nu ka pa tangka ka pe kan thah hna la, kan inn ka khangh la hi zuri si ca ti khan a holh cu. Kha lio ah si hlah u. Khuachia nih ti khan tuah cang le na sik ahcun khuachia he nan ṭang. Sia itin thla kan doh lai. Thla cam law Bawipa kha hal law Bawipa an chimh dingmi cu nangmah ruangah a si khan hngalhter la. Aw ka fapa zu tamai canmi hi a nu le pa kanmah kan daithlang tuk. A hmet lio zongah kan cawnpiak huaha lo. Cun thla kan campin Baibal zong kan relpi pek lo. Cucaah hi ka fapa zu a dinhtertu Satan dohnak ah rawl ul in thla ka cam a hau ti hau cu. Keimah rawl ul thlacamnak in hi Satan ṭemṭawnnak hi phoihpiak ning law kha kha doh a si ai. Kha siah cun kannih cu khuachelei kan ṭan ruangah 911 ko u, palik nih tlai hna seh. Fa ṭhalo, fanu sual, fapa sual chimh ngai lo. Kan sin zong um ti hlah, kan in ṭhawl. Nu le pa ro zong na co tlak ding an ai tlak ti lo. Ka nu ka pa kan ti ti hlah. Ti lei tu kha chuak thluahmah le khuachia ai lawmh ning ai lawmh khawh ning cu kha ca khan khuachia dohnak dingah nangmah na nun khi thlarau miti i hmuh fian hmasa hau ai. Nangmah nai hmuh hmasa lo khi ka lawng na zoh peng paoh ahcun beidongh ding le thinhun ding lawng te na hmuh lai. Nangmah lei tu kha zoh hmasa. Kei cu ka fale an ngakchiat lio te hei ka fanu pahnih an ngakchiat lio cu tangli tang nga lio khi cu hi room room khat ah kan se vei ah ihnak khaan khi khual kan neih pah hniang nu khi na u room ah fonh law hi vei ah kan khual na room ah it hna seh, pastor an si, thawngṭha chimtu an si khah kan ti tawn le room khat an van ihṭi ah khan an thil ai cawh molh pah ah khin i el hngialnak an nei tawn. Cu an van i el hngial i an van buai deuh ah khin ngakchia kan ti cu mu. An buai deuh an van el lio ah kei nih ka timi cu khi caan caan minung thin hna hang ve la ka si hna la maw ka vua hna la maw ti ka ti lio ah ka thinlung tein Pathian ka sawm i Bawipa nih a ka timi cu si hna hlah vua hna hlah nangmah na sual deuh a ka ti le ka lau ning e si tak cu keimah hme ka sual deuh cu a hi cu ṭukṭak vai el ruang hngai ka thin ka hanter ding cu dangah khuachia ma caan ṭha ka pek la ka ti le e cu hnuah zeitindah ka ti nute ka dawt kha u le nau Bawipa an pekmi u le nau nan si kha ai daw ding ai kom ding ai ṭanpi ding ka van ti le hi cu hnu ah nan i sikmi hi na pa keimah ruangah si ee cawnpiak zia kan thiam hna lo le aw Bawipa nih keimah lu cungah dawh chiah cang hi ka ngaithiam u anmah an ngaihthiam keimah na ngaihthiam ka hal hmasa hna cu khup bak kai bil ko an kut kai tlaih le ka lu ah chiau hi thluachuah ka pe u cu lo cun ka thluachuah pit la chungkhar pa bik kan thluachuah pi ahcun ka fale ka nupi cung zongah a tlung la ka ti le tikhan he thluachuah pek in thlan ka cam piak a van dih i amen kan ti ka fale kan dawt tuk hna Bawipa nih thluachuah in pe hna seh ka van ti ah ka pa nangmah sual um ṭung lo kanmah unau pei bia kan el ko cu kanmah tu kan ngaithiam ve mu toidornak le thiang thlarau hriamnam nih ngaihthiamnak nih an sual a hmuhter Sik le vuak nih cun an ngaihchia hi paṭhalo an kan ti, an bei a dong, an thluak ai rawk, an cathiam ai rawk. Kha vialte kha te Satan doh zia te hi thlarau hriamnam si. Rawl ulh hi zahan ah tlawmpal ka chim cang. Rawl na ulh ahcun na taksa rawl um lai lo caah na taksa a der. Na thlarau a ṭhawng ve. Bawipa fialmi si cu. Bawipa min thangṭha ko seh. Jesuh hi zoh u. Jesuh nih dawh veikhat Jerusalem temple a kal ah Bible ca cathiang cazual an ti le mu a lak le Isai 53 bia a rel cu. Jesuh hmanh nih Bible rel kan nih chinchin nih cun rel tuk ding. Jesuh nih zultu hna thim lai ah zanvar in thlacam he ramcar ah ni 40 zan 40 ti lo rawl lo na um ṭhan. A Jesuh hmanh nih rawl a ulh ahcun kan nih chinchin cu Jesuh kha ulh hau lo cu. Zei ruangah van i cawn te hna seh ti a duh. Matthai ngan 11 a hme 28 29. Kei ka seihnam cu bei a nuam a zaang ka nawl hi cawng ve u law a va ṭha ve u. Bible a rel thla cam rawl a ul. Kan nih chinchin kha pathum kha Satan dohnak lawng ten rak si le hriamnam nei huaha lo i ral doh kan i timh ah hin cun a sung lengmang kan nih cu kan si ko hnga ti kha ka van langhter duh rih. Kha si ahcun hi khuachia lei kap hin kan van kir tuah la maw kan ral hi a konglam theih ve hau kan theih huaha lo ah hin cun kanmah le kanmah kan buai lai. Daniel a ngan pahra a hme hlei 11 12 13nak ah vancungmi a ra i Gabriel nih Daniel na thlacam leh dingah ka ra cang a ti. Hi theih na duhmi vialte chim dingah Bawipa nih a ka thlah ko hi a ti. Cu lio ah a pehmi hme 33nak si lai dah ka ti. Ka rat ko lio ah Persia pennak a uktu vancungmi nih ni 21 a ka kham ee. Khuachia si cu khakha. Vancungmi Gabriel hmanh dawh a kham ngam cu hi. Daniel thitluk i thla cam cuahmah mi le hmailei vision kong theih a timh cuahmah Bawipa hal cuahmah mi chim ding ah ra e. Na thlacam na thinlung na bungh bak in Bawipa nih nangmah leh ding ah a ka fial ko ti. Thlacamnak ah Bawipa i lawm i leh a timh. A leh ding tu a ra mi pa kha vanmi kha hi Persia pennak a uktu khuachia nih ni 21 a ka kham i ka tlai sual ee. Oh, Persia kingdom pi hmanh i rawk dingah hi mission rian rawk lei mission rian ṭuantu khuachia a hei um va si ko mu. Nan chungkhar kanmah pumpak a kan hrawktu ding khuachia hi zeizat khi dak kan hei neih ve hnga. Bible nih rel cawk lo a ṭhawng a tawng a ti le mu. Khi a rel i rel cawk lo vanmi bu hlan sak ka hmuh ti le rel cawk lo can tam tuk. Cu lakah khuachia Satan hi vancung um lio ah Lucifer a si i Lucifer a si lio ah a tuah bikmi cu Bawipa fialmi praise and worship tuah a si. Aw ṭhatnak a pek. Cun solfa zong a thiam lai, tum ding vialte a thiam dih. Na chuahka tein music zong kha kan pek chih tiah Bible ah ṭial le ti. Patta hnenh paluai. Patta le paluai cu khi tummi pawl khi mu ti tilir cu khi awi chuahmi tummi khuang bantuk daram bantuk cu he serchihmi na si ee sihmanhsehlaw porhlawtnak na nei i keimah kha Pathian tluk i um nai timh ruangah na thinlung i na ruahmi kha sual a si caah vulei ton ah kan hlonh ee tiah a ti. Cheu thum cheu khat kha ai zuanpi hna amah praise and worship team vialte vulei ah an tla dih. Rel cawk lo lak i cheu thum cheu khat cu zeizah rel cawk lo ṭhiamṭhiam an vai manh lai ding he kha kan doh ding ral hi ka van kir hnawh ai mu. Cucu zeidah an tuah? Pathian cu kan do kho lo ti an theih. Pathian doh kha can i tim ti lo. Pathian a lung a tong cemmi a fanu le a fapa ka hrawh hna la le Bawipa Pathian khi a lungfak seh ti he mission rian ah he an ṭuan hna le Oh, cu tikah thinhun zong cu anmah tuahmi si ai. Na thinhunnak ni tlakter hlah, khuachia caan ṭha hmuh la khah ti te hna mu. Cun hi tluk i khuachia hi voikhat ah Bawi Jesuh i tilawng in tiva kam ai dinh lio ah thlanmual a phan. Thlanmual ah taklawng i ummi khuachia tuahmi pa hmuh. Cu tikah khuachia in an van zuan hnawh le aw Bawipa hi David fapa Jesuh caan a zat hlan ah kan bia ceih dingah man na rat an ti le khuachia nih Bible an theih tuk. Caan a zat hlan ah ti cu zei caan dongh tikah cun mei tili peih te ding si ko mi kha caan a dongh rih ṭung lo. Ziah thla kan mah hrawh na rat tiah an rak ti ngam cu. Na min hodah a si ti le mi bupi ka si hi. Rel cawk lo tampi ka si hi ti le cu lio ah khuachia tuahmi pa a chung khuachia nih a hal hi hong ka ṭhawl hlah hi na ka ṭhawl zong le vok chungah khin ka luhter ko a ti le e na ka hal ning tein na thlacamnak kan leh va lut u vok thong hnih reng lo. Minung pakhat chungah thong hnih reng lo an chuak ai. A va mak ve o kan ral khuachia a ṭhawn ning la tam ning kha dawh theihter ta ka duh cu. Nan Khrih thlarau nih cun a tei tuk Jesuh bia ka khat ah a thir in thir ti tu kha cu ka chim pah cangmi kha duh le ka chim nolh te lai. Cucu vok thong hnih reng lo cu rili ah an i peih i ka van tuak le hei ti e thintawinak lei ka pia ka hrawktu khuachia hei um la hmurka ṭhalo chimtertu khuachia hei um la mah nupi hmanh dawt ding i a ka hmuhter lotu khuachia mah pasal hmanh dawt ding i Pathian pekmi si ti hmuhter lotu khuachia fanu fapa zong an sualnak lawngte hmuh an ṭhatnak hmuh khawh lo khuachia thlacam duh lo khuachia Bible rel huam lo khuachia rawl ulh duh lo khuachia biakinn pumh daithlan khuachia aye nu le va i im i i chawnh duh lo te hna khuachia a va tam lai ning va tam lai ning he cheuhra cheukhat pek sianter lo tu khuachia midang khe khe a sual tuk i hmuhtertu khuachia ngaihthiam duh lonak khuachia kanmah pumpak cio khuachia kan comi hmanh i rel ah hi tam tuk lai teh sihmanhsehlaw hi cathiang nih ti zemangan panga a hme pasarih kan relmi te khan Pathian nawl kha ngai ko u tiah thawk. Pathian nawl ngaih cu zei? Baibal bia hi na rel na theihmi nunpi law tinak na nunpi ahcun a van ti kha na nunpi mi hmangin khuachia na doh lai i a zam lai. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah. Bawipa min thangṭha ko seh. Khuachia doh i tim cang hna usih. Do lo kan um pon amah tu ca cawl peng a cawl peng. Kan nun hrawh, kan thlarau hrawh, kan ngandamnak hrawh. Tuan tuk i kan thihmi tete zong kei ka ngaihchia tuk cu. Kan fanu kan fapa nungak tlangval dawh an kan thih tak cu aw. Zei ti zawtnak pe si kan ti tikah le daithlan zawt hi taktak a tam deuh ko cu. Kan ei kan din kan zuk kan hmawm hi hi kuak khu te hna mu zu alcohol te hna khaini sahdah te hna kan pum kan hrawh lengmang. Cu hlei ah thinhan le mihuat neih le i nomh lo le beidongh le nu le pa lila zong dawh kha thaizing cawnnak ai ka chim pah te lai nain fanu le fapa inn an lawi ah khin aw a sining ding ah cun ka nu um maw e ka pa te khoi ka thla um hlammi si khi a kal ning te Pathian sermi si nain atu chan ah hin te khoika maw fanu fapa lakah ka nu rak um sual hnga maw? Ziah thla cu ti ti a ka sik hoi ko la. A zai ṭhan la le aw. An ṭih cu. Kha vialte tiang khan dawh khuachia do ding kan timi he hi sual i na rel lomi sual thaizing kan cawng le kan chim cuahmah rih la. Khi thlarau lei sangpi khi cu i tinh rih hlah usih. A ne nawi tete kan tlolhmi kan khawm hna la ihnak khaan ah tam tuk kan tlolh nuva biaruah ding kan tlolh ruah lo ding kan i ruah chim lo ding kan chim Pathian pekmi hmurka thangṭhatnak bia a pingpalo kan hman dih kha Lucifer cu thangṭhattu simi kha ka han a tla i cu tikah Bawipa kha Pathian cu ka thangṭhat lio hin ai lawm tuk va si kaw tiah hmuh cu anih cu a hmuh a theih tikah kha zeidah ṭuan sual nan rel lomi sual ka phuang la maw? Salm chungah Salm 33 caang hnihnak ah cun Bawipa kha nan aw nan thinlung dihlak in thangṭhat u law hrihra a ngeimi ṭingṭang kha va tum u a kan ti. Ee kha hrihra ngeimi ṭingṭang khoi ka fanu kha hrihra ngeimi ṭingṭang na hmu maw? Um maw? Na hmu bal maw hrihra? Hri zeizat thla um tawn? Hriruk le ṭingṭang ah khin hri zeizat thla na hmuh? Hi nan tummi ah hin hriruk cun a base khi hri zeizah? Ṭingṭang tum mi nih chim um he hrili si ma base khi e hringa tu thi kha palh hoi cu cucun hri 12 um hoi rua si ai tuai ai tuai khin hriruk khi pahnih pahnih an tuai an ti le ṭingṭang pakhat hmanh um lo lio ah Bawipa nih Cathiang ah Bawipa cu thangṭhat ka duh tuk caah hrihra ngeimi ṭingṭang kha tum u law nan aw dihlak in ka thangṭhat u tiah a kan fial. Lucifer le hawile nih khan tum ding vialte an rak tum le he praise and worship an rak tuah tikah Bawipa i lawm. Cucaah ṭingṭang zong um lo lio, tum ding zeihmanh um lo lio ah hrihra Bawipa nih a kan pek ee. Kha nan hrihra ṭingṭang vei ngan van tum ta u. One, two, three. Khati Bawipa thangṭhatnak tum ding kha dawhawh fa beknak ah na hman cu. Kutdong sawhnak ah na hman cu. Hi tluk na kut ai dawh tukmi hi khuachia hman ding si lo. Kha a fiang cu. Cucu kha ka van phuang rih lai. Hi kannih kei zong Baptist Khrihfabu te ṭhangmi ka si. Baptist Khrihfabu kan thangṭhat tawn ning ah solfaki tein hla kan sa i ṭha tuk solfaki khi thiam i zuam u. Cu lio ah kut bengh hi kan rak hmu bal tuk lo i kut thlir zong um tuk lo i lam chinchin hna khi cu kan rak hmu bal tuk lo. Cu tikah kan pale an kan hruai ning te kha si ko rua tiah dai tein thangṭhatnak kan tuah. Bible ka van rel le aw hrihra ngeimi tum zong cu van kan fial. Khuang he lam he thangṭhat u. Khupbil in kut thlir in Sam chungah cu lawng te ka hmuh ai. Ziah Bawipa fialmi ziah kan tuah lo. Ziah nawl kan ngaih lo. A nawl ngai lo dingin Lucifer le a ralkap nih an kan hlen. Hlasak zong thaw ual thaw ual lo. Kha cucaah aw hika ka fale ka nau le lawngte nan si kei nan pa nan pu ka si le tehte ka khang la hi hlan lio ah ka orhlei kut he a zeng dengmang ka keng hi kai huat kho set hi tiang hrawng ka phan le tik tikhin ka um ka lei tu cu ṭha ngai ko Pathian bia kan van rel i kutthlir buin thangṭhat a duhnak ka van theih le aw. Cu ahcun hi Pathian thangṭhat ṭihnak ah kutthlir bakin ka thangṭhat ka aw dihlak in hla ka van sa le he lawmhnak in Bawipa ka van thangṭhat le cu ka thangṭhat a dih bak ah ka kut a zengmi a dam e. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. A nawl kan ngaih tikah kha khuachia nawl kan ngai ti lo. Bawipa nawl kan ngai. Bawipa ai lawm. Ai lawmh tikah a herh le damnak, a herh le thluachuah khakha cu amah ta si. Cu hlan vialte Bawipa sinin thluachuah ra ding kha a pit le aw Satan duhnak lawng te kan um tikah hin kan thluachuah pit lengmang ko. Cucaah kei cu nan thangṭhatnak ah hin ka no lio deuh si bang selaw he tiah kei cu alam cem ah an kai cang ko la. Zeicah Bible bia ka hmuh caah a si. Lucifer te van in thangṭhat lio Bawipa i lawmh tuk kha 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 dawhawh si cu kha thangṭhatnak kong ah ka van pial lawlaw ka van chim la mu. David nih thangṭhatnak nun he a pek. Cu tikah Pathian kuang an lak i Jerusalem an luhpi lio ah an thangṭhat an lam ciammam le aw an lam ciammam lam ciammam le si lam sawsawh hmanh si lo an thazaang um ek dihlak in an lam i Bawipa an thangṭhat ee. Cu lio ah a nupi Saul siangpahrang fanu Mikhael timi nu kha anih kha inn chungah siangpahrang inn chung a rak um lai cu. Zanlei ah thangṭhattu vialte kha laksawng le savo a phawt hna le David kha inn ah a hung lawi i cu a hung lawi ahcun a nupi nih rak chawn duh lo a imh. Cuticun a um tikah kha Baibal um lomi ka peh la mu. David cu thlarau mi si caah ka dawt na dam lo hlah maw na mithmai ai panh lo ee tiah a ti lai. Cu tikah ka dam ko kan ning a zak tuk le hiti ka umnak si. Zeidah cuti lawmmam in na ningzahmi cu si? An zawt lak i ningzahmi cu zei rilmal thla si? A hal lai. Milai siangpahrang pi nangmah ka vapa, zei ruaram lo pawl he taklawng in he nan lam le vui dip lak le lampi kha ti nan ummi kha kan ning a zak tuk ee. Thlarau mipa David nih ti ka dawt nightclub ah ka lam ṭung lo Chin Amyotha nih zong si lo after party zong si ṭung lo zuai tel lo beer ai tel lo ka bawipa thangṭhatnak cah pei ka lam cu ka bawipa thangṭhatnak ah cun aw khanak fak deuh le ningzak deuh zong ka lam rih lai ee ka ma kho lo a va ṭha ve o Amah kho ti lo. Cu tikah Bawipa cu David cung ai lawm i thangṭhat a zahpitu Mikhael a thih tiang fa nei kho lo ee. Pathian nih dan a tat ti hi cu Pathian hi dan tattu ahcun kei cu ka puh siang lo le ti a ṭhat tuk caah hin maw Pathian ai din Pathian a lawmhter lo tikah Bawipa ai din. Bawipa ai dinh paoh ahcun khuachia cawl. Khuachia nih cun thah duh, fir duh, hrawh duh lengmang si ko le fa neih a duh tukmi zawn te kha kha ti khan a pih tikah A thih tiang mi hmai khap lo na um ee. Ṭha tuk. Tutan ah hi ka ka fa nu le ka fapa nan music tum ka van zoh tikah kai lawm tuk, kai lawm tuk. Nan thangṭhatnak i praise and worship kong ah ka van pial lawlaw cang lai kha. Cucaah kut hmanh kan thlir khawh lomi khi Satan nih kan kut a rihter. Cun hi kan kut a rit tukmi hi, thangṭhatnak a rit tukmi hi nupi le vuaknak ah cun a zaang ngai hoi cu. A zuan bak na zuang cu. Fanu le fapa hei hramnak le sawhnak ah cun a rang tuk hoi. Cucaah khuachia caan ṭha kan pek ko ti kha van i thei ko sih. Cun kha vei ah si ka fapa Sailo khi a no lio te keyboard a tum ve i a cawng le te si Pathian nih thiamnak a pek. Cun ṭingṭang a phunphun zong kha van tum le tu hna cu hla hna hei phuah pah cang le khin. Veikhat mino te an si lio, amah kum 15, kum 15 tling deuh la lo dah te, ṭim te cun an chin an vei le veikhat an kan hruai le hla khi dawh ngai khin an tum. Kan lawi lio ah khin ka pa, kan praise and worship le kan music tummi ṭha na ti maw a ka ti le, a ṭha pah ko ka ti le, ah ṭha pah ko ti cu ka lungtling lo ah, zeidah a bau ti a van ka hal colh. A ka halmi cu kha ka fa kan chimh lai maw, a ṭha tuk ko kha vialte nan i zuammi le vei kha palh lo tein pe nan tum khawh kha ka ti. Cu lio ah ka chimhmi cu nanmah ṭim le vei cu nan thiammi group hlasami nan lo ee. Praise and worship timi cu mipi thlarau khi dawh nan van kan hnuh la cu a bau la ti ka ruahmi ka chim la le ka palh le ka ngaithiam. Nan music le a ṭim vialte khup bilin thla nan cam ta rua lo. Nan i set kat bak pei hauh ve cu. Thiang Thlarau outpouring spirit nan sak pi hna lo ahcun minung aw ṭhatnak santlaih ṭung lo tiah ka van cawnpiak le nan daram zong khi va muai dih thluachuah pe u. Nan keyboard vialte hi vialte, nan mic system vialte tiangin, khi ka le control tu tiangin thla nan cam ta lai. Nanmah kha e ka minung hlun Bawipa, ka minung hlun cross ah khen chih law tho ṭhan Jesuh Khrih thlarau ka chungah nangmah tu thangṭhatnak ah van i phuang ko tiah nan sawm ahcun Bawipa in an bawmh hna lai i khi mipi lei kap zong khi a zawmi hmanh kan rak dam la, a ralchiami hmanh kan kut kan bengh ngam la, cun kut thlir ngam lo hmanh nih nan kan thlirter khawh lai cu tiah khin ka ti le cu hnu cun a van theih khawh. Thlacamnak in ṭim ah hin hika ka fale zong thla nan cam tawn la ti ka zumh ko. Hawi hlan ah phan u, i set kat u, nan nun thiang lomi vialte zong kha si Bawipa thisen i thenh ta u. Cu hnuah system vialte thla cam hnu ah khin hla zong thim cia te, a hla khi Bible bia khoika thlom ti zong khi theih piak khawh i zuam lo te. Cu nan van theih chia cun an nungmi lawng te khi si. Sailo te cu cuti an van ti hnu ah aw vei khat cu crusade tuah pahnak ah music le drum le vei can van tum hna. Kan hlasak kha van tui ngaingai cang. A van tui ngaingai cang. Cu lio ah hla kha a hruaitu nih kan tui tuk ai ti a van nolh. A van nolh ah hin hi Sailo nih kut hnih i keyboard hi ti tummi kha kut khat lawng in tum le kut khat hi van a thlir. Kut khat in a kan tum. Cun caang hnih caang thumnak kan van phan le a tum ti lo. Kut hnih nai thlir lamah lila kha lam pah he vei he he thangṭhat le music lo ko cun a ṭha chin lengmang cu. Bawipa nih sunparnak co seh. Thangṭhat timi cu cu si cu. Music hi kan ka kan lei kan dang ah a tling dih cang. A bass zong a um, a tenor zong a um. Aw san zong a um, aw niam zong a um. Bawipa pek ciami a bia le a hla le kan thangṭhatmi Bawipa zumhnak hi kan hmuh i kan zoh ahcun thangṭhat hi a nuam tuk. Thangṭhat a nuamhnak paoh ah thlarau a zalong i thawngṭha chim tiang khin a hei kah dih. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Oh, ṭha tuk te. Si ka fale zong a ṭhat tuk bu ah khan ṭha tuk mi kha a za cang ti tu cu um lo mu. Za rih lo, ṭhancho ding tampi um ko rih timi te ka van chim duh rih ko i thazaang kan pek hna. Cu lawng si loin A tumtu ka fapa le pawl zong kha a cheu tumtu kha hla sa lem lo in nan ṭingṭang lawng zoh ti bantuk a um pah rih. Kha zong kha nan cawn lio si caah kha kha cu poi tuk lo. Nain nan thiam tikah cun hla tu kha he sa ve u. Nan kai a chuah ve mi khi a biapi tuk. Kha music kong ka van chim rih mu. Khuachia doh le misual do hlah si khuachia do timi tu kan chim. Ka fanu hi praise and worship eh, PowerPoint tlaitu si. PowerPoint khi van thlen van nawn karah khin ai laklawh mi um sual tawn khi mu. Duhmi a van langh lo ah khin aw an zoh lulhmalh le tikhin an ning a zak tuk le ka pa PowerPoint ka tlai ti la lo a ti le ziah ka fa zei ruangah ka ti le an ka zoh cu keimah palh zong sila system tete ai tap mi ah khin an ka zoh lulhmalh le ka celh lo a ti le kha zoh lo PowerPoint tlaitu nih thlen ding a thlen manh lo ruangah PowerPoint tlaitu kha sual phaw hlah u. Ahodah sual? Nangmah hme teh sual deuh. Ziah kei cu ka sual la PowerPoint tlaitu nih pei a control thiam lo cu nan ti la. Ziah na sual la lo ka chim la maw? Hi vialte hla kan sa cang le ziah na bai hat bal lo. Ṭial chom lengmang i rin hi si ti ṭung lo. He zai lengmang tu bai hat ngai. Khoika khawlei zongah kan cawnmi si lo. Pathian bia tu he ti bai hat tuk cang ding dawh kan bai hat khawh lo le hi a poi tuk. Cucaah mi sual puh paohpaoh hi cu khuachia caan ṭha pek si. Tahchunhnak ah ningzak bu tein thlacam maw solo man thiahmi hna an um tikah ningzak nawn tein an kai ko la. An aw zong thir a palh zong an palh men ko lai. Music intro van lak an tlolh caan um la. Cu tikah a ni tu dingah Bawipa in an fial lo. Thla campiaktu ding tu na si. Kha lengmang si cu kan rak nihmi hmanh khi khuachia caan ṭha kan pek manh cu aw. Cu ca sual kan rel lomi sual hi ṭih a nung tuk. David cu hi tu a congh lio ah hi a pa nih ma ṭingṭang chia te tuah piak hnga maw ai tum pah tein Bawipa thangṭhatnak hla sa. Hla sa le tu a cong hna tu ca zoh hna le kei hi tu hei si ning law Bawipa hi keimah bantukin daw tuk in a ka congtu si ti khei theih ei awk an neih lo ramhring deuh a ṭhialpi hna dinhmun ti pawng an ti hal la ti a kalpi hna Bawipa nih hin hinak in keimah hi Bawipa nih a ka dawt deuh ti van pemh tuk le aw cu i lungleng tuk i tu congh lio hla sakmi cu tihin a sak cu. Aw amak e dawtnak ṭhawn zia ṭahniang aw nang le kei thinlung hmunkhat ah funtu dawtnak a ti lo. Love song sa lo. Khoikan dah bawmhnak ka hmuh lai ka ti. Bawmhnak le bawmtu cu lei le van sertu Bawipa sinin a ra lai. A va mak ve. Sazuk nih rial tidai ngeih bantukin Bawipa hi ka ngai. Bawipa biakinn chung kan rak um kha nuam cem ko e. A va ṭha ve. Ṭingṭang te tumi Pathian thangṭhatnak hla a sak lengmang tikah Thiang Thlarau nih a ṭingṭang kha a nuaih ṭet. Thiang Thlarau nin chiti thuh piak. Cu tikah zei Saul siangpahrang pa nawl ngai lomi khuachia caan ṭha pe lengmang mi pa kha a chungah khuachia in a tuaitam i a zaw a molh. Biasalo biasalo a chim. Cu tikah ṭingṭang tumtu David kan in sawmpiak lai i ṭingṭang in tumpiak selaw khuachia an zam lai e. Va ko u. A hmai te cu tukhal pa te cu an van hruai le a van molh caan paoh ah ṭingṭang te cu tumpiak i a khuachian chuak i a molh a dam tawn. Thlarau le biatak i music na tlaihmi le drum na tummi ṭingṭang a bass na tlaihmi nih khin khuachia ṭhawl khawhnak ṭhawnnak a nei dawkaw. Cucaah khi tluk khin zumh ngamnak khin fiannak in Pathian hi hmu hmanh u. Daithlan ngam ding si lo, ningzak ngam ding zong a si lo. Kan thinlung dihlak in kan thlan chuak lak zong in kan thangṭhat ding hmanh a si ti kha ka van chim duh rih i cu tluk i praise and worship i zawt zong a dam khuachia zong a ṭhawl cang. Cu hnu i thawngṭha van chim le bang ah cun mei alh bak in alh ko. Cu hnu ah thla kan van cam chinchin ah cun mizaw an dam a luat lomi nih luatnak an hmuh ee. Donghnak bik Bawi Jesuh Jerusalem i a luh lio ah la fate ai cit i cuticun a rat lio mipi nih hi tumkung tum hna an phah piak i an rak au i Hosana Hosana Bawipa min i rami nih cun sunparnak co ko seh tiah thangpi nan au. Cu lio ah upa cheukhat nih nan chiat tuk an ti. Tuchan holh he ka cawh la maw? Khrihfa upa senior cheukhat nih an thangṭhat ning hi a luan tuk ee. Bawipa, mipi au thawng a thang tuk daihter hna ti an ti. Jesuh bialehmi te hi mitthli tlaknak tlak dawh si aw. A lehmi cu zei? Thangṭhatnak aw, mipi aw a daih ahcun lung hrimhrim hmanh hi ka auter hna la. Bawipa nih fiannak kan pe seh. Lung le thing le vate in au ah kan ningzah kan celh la lo cu. Cucaah hi thangṭhatnak le khuachia caan ṭha kan pek sualnak hnga lo ding le khuachia dohnak hriamnam ṭha pakhat a simi te hi tuzan caan ah van chim ṭual ma ka duh ko rih. Hi vancung ah cheuthum cheukhat thangṭhattu nih nangmah kha thangṭhat kho lo dingin nu le va Pathian nih ṭhen ti hlah u, i ṭhen ko u, zu ding hlah ding ko, si tawng hlah tawng ko, kha ṭhitum hlan ah hi nupa sualnak tuah hlah u, tuah ko poi lo, nangmah rei. Naute duh le that ko, nangmah rei si. Nau thah ka van phan tuk ai. A nu rei an ti le America cozah pi zong nih law phun ah an ser. Kei cu thlarau len ka cuan le a nu rei a um ve ko, ka pom ko. Nan naute sem cangmi kha thlarau a nei cang. Naute reih kha a ngan deuh. Naute reih hi a biapi tuk. A nu reihnak in naute reih a biapit deuh caah a nu reihtu kha thah i naute reihtu kha dam tein hrin lawlaw ding. Lakfa si caah a sual palhnak a nu tu nih Bawipa sinah ngaihthiam hal seh, tuah ti hlah seh. Kha kha biapi tuk. E, cucaah tuzan caan i kan chim duh bikmi cu si misual do hlah, khuachia do tiah kan ti. Mi sik le ṭhiat le vuak le palik tlaihter in a timi khi misual na doh. Malala timi hi Nobel Peace Prize hmuhmi kha a no lio te ah hmuh kha maw London ah kal cang a pa an hal. A pa zeitin hme na fanu na cawnpiak an ti le zeitipi zong ka cawnpiak lo dakaw a thla ka ṭem lo ti khin a hei leh daih hna. Thla ṭem lo cu ka si lo, ka vua lo, a talent tu hi khi zalong tein zuang kho seh tiah tha ka pek e ti tu khi si cu. Kannih cu hi kan fale cathiam na timh cuahmah dawh ca na thiam lo tuk, na thluak chia tuk. Na chimmi tling thluahmah lai. Cathiam cem na si la ti lo thiam cem lai. Cancer ka nei ko rua na ti ahcun ai cancer chin lengmang lai. Nan zawtnak kong zong hi uar tuk in chim lengmang hlah u. He ka lu fak le cuticun ka lungmit le nan ti le nan chim huam tuk cah khan lu a dam le na hngawng ai ṭhial. Na hngawng kong na chim le na hnak ai ṭhial rih. An chuahtak siang lo na dawt tuk hme cu. Jesuh tu dawh zawtnak kha ṭhawl a biapi tuk hi. Kha cucaah tuzan caan ah thawngṭha kan chimmi cu si misual do hlah, khuachia tu kha do law a zam lai e. Doh a thei lomi cu hi mihrut bantuk i bawlung a chuihmi kan si hnga ti kha kan van chim ko rih i cucaah hi khuachia dohnak dingah Thiang Thlarau kan pek. Thiang Thlarau co deuh rih lomi kan um ahcun thaizing hi kan co ni si lai. A co cang i ai fiang huaha lomi zong fiang lakin kan cawn lai caah thaizing hi pumpek in rianṭuanmi hmanh kha call off law nan i miak deuh men la ti kha kei cu ka van chim ngam ko. Pathian bia hi cu a ṭha tuk, ka duh tuk fawn le mu. Cucaah cun si tuzan ah kan chimmi thawngṭha hi misual tu va komh chin lengmang i a sualmi kha a luatnak hnga dingah Jesuh thisen kong le thaizing ah luatnak kong vailam kong kan chim cang lai i a sualmi kha do hlah, a luatnak dingah bawm Crusade rak ngai ve tiah thaizing ah sawm hna u. A ngai huam set lai pum lomi zong an um la cu an luat la cu thaizing ah. Cu hnu ah Thiang Thlarau an co hnu ah cun Thiang Thlarau rawl pek pek i kha kan chung thlarau nih hi zu din ding a um kan thlarau Bible nih ding hlah ti kan chung thlarau nih zu thawl kan hmuh lio ah kha ka pu ka pi ka bawipa Khikhi cu Pathian duh lomi si le ding hlah mu ti a kan chimh la. Sual a si kha a kan hngalhter e. Hngalhtertu bawmtu kan herh cu. Cucaah cun tuzan kan chimmi thawngṭha kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.